Agent 5 Napalabas natay timay sa akagrupo da Adolfo iti frat. Ket dita nagplano dagitoy tapno ibalas dati pan nakatay tigayem da. Iti sabali a bangir nagpalpaliw lata ni Leonardo iti maatap apagadalan ngem awan tinaala daytoy alid may papan iti pamapatay. Nagpamarangarod ni Leonardo ngaglaklako iti pagiwarnak. Imbaga daytoy ngagkasapulan iti balay wenno kwarto tapno isu ti abangan na. Iti panagsarsarita da Susan ken Adolfo. Planplanwen manen ni Adolfo no kasanuda nga ibalas ti pan nakatay ni Gary. Itagagayem, denggen nyo tituloy, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo, anapaulwan. Agent 5 Adan tulatal daw da kita awanan pain. Agasam tinaramid da kanit Gary. Minalmalo dati intero abagina. Macamban tayo lang dagijay. Sigurado nga damot mapasag kadakwada. Ayan gayam ni Ray? Jaga mo. Sabali dagparparik na kanyak. Abay, Susan? Saan nga ta nga ispya ni Ray iti sabali ag grupo? Aniya. Manipod kimapang kada tayo. May santi na tayo iti kagrupo tayo. Saan langan nga agar aramid iti may kaniwas dayjay aray. Tatalaga adjak santwen. Kanasayaat, siputan tayo titigtignay na. Wen Susan? Tanwa panaknakan tayo nga adda pa kain naigan na. Ikan tayo iti leksyon. Ray, aday paramid kukin ka. Anya day ta, master. Amo mo tinapasa na ka ni Gary. Kayat ko, ingkag paliw ka dagiti sa bali ag grupo ti frat. Wan, master. No da mapaliw mo ibagam adagos ka na kami. Areglado, master. Natulnog ba ta na pa nagpaliw ni Ray iti kalaban tayo ag grupo, Susan? No, bay kasta. Obserbaran tayo lata ni Ray. Aging gayta, awan pala ang tinaala dagiti pulis alid, maipapan iti pamapatay. Datayon ti agtignay. Kasi mati pamilya ni Gary. Wen Adolfo? Ha? Susan? Ni Cathy, Adolfo? dito eh. Oh, sigamat gayam. Cathy, anya tararamidam dito ruwar, ti pagadalan. Susan, sapsapulan da ka ijabalayo. Talon arabi, adi ka nagaw-awid. Bayam nga guray da iti awan? Talaga adyak kayak ti agawid. Cathy, kumusta kan? Ay, kastoy, Adolfo. Gundawaya kan dito ka nito, ha? Kaya't ka kung mga awisan nga agbuya iti sine, no, adawayan. Ha? Mayat kan, Cathy. Total, awan pa'y matla ang klase tayo. Inton malampay laang. Sige, Adolfo. Wow! Saan ka gaya man narigat na kasarsarita, Cathy? Ala, syakti makamugan ka. Ibagam ti amin na kayat mo. Tagatangan ta inton madamdama. Adolfo, api aditi hotel tinangyagam kanya. Kalpasan ti panagbuya ta iti sine. Kaya't kung ginanata dito ay. Anya ti aramidan ta dito eh. Cathy, iti damo pa ilangapan nakakitakan ka. Nagayatakon kan ka. Adolfo, ti imak. Ayayatan ka, Cathy. Adolfo, rumortan dito yung asilhed. Adan klasik, sumra ka kun. Bayamon dahi ta klaseng. Pinapatag adda tayo ta dito yung hotel. Pangaasim, Adolfo. Naanyaman ti adda dita panunot mo. Saan man apatuluyan, tama pa ay kalaan. Anya? Simurutakan ka anang buya iti sini. Sana kayat asawan day ta. Amayata kun iti kayat maamapasamak ita. Kurso nada ka, Cathy. Nagpintas ka namin. Kinunakmatan kan ka, Adolfo. Diyak kayat ti pampanunutan. Anya? Nabayada kung dahito asilit, Cathy. Sayang timbayad ko.
Dita ka. Mabitla. Di naklapdan, Adolfo. Anda klase. Diyak kaya ti pampanunutan. Kasta gaya, ma'am. Di na pwede. Masaksakita, anak. Jack ti babaya pakipot ka di. Ibutan na. Sa balit yung ugalit no siyak ti mapabaynan. Gusto nga umay ka. Anya? Inaramid mo ti kasta ka ni Kasi? Pinabaynan nak namin ti loka. Ang Adolfo, kayam ko ni Kasi. Kanya ko makanyak. Sika talaga. Di mo nalapdan tabagim. Kasta talaga ti biyag, Susan. Madlaw ko matakurso na danak dayjak ka, ti kay. Kasanon, no idarom na ka. Saan to ang mapasamak ti kasta? Gapot binakbutan ko. Anya? Isawa din to agipulong iti uray asin. Diyak laing pagaro pa kasta gayam ti aramidam kankwana. Pakipot tumot ngamin dayjak loka. Kasano pa itan? Anya ka sa nupay itan? Ti panaggayam mi Katgayam mo na ta. Sigurado asyak ti sidiran na no dumtang ti kanitong agipulong kadagi ti pulis. Pulis? Wen, kasano no agipulong kadagi ti pulis? Awan ti pulis-pulis kanyak, Susan. Jack, kabutang ida. Diyak nakita tayo na simrak iti pagadalan ni Kathy. Anya? Wen, diyak nakita itay. Amang ano niyan tinapasamak kan ko na. Rumwar tumot lang dayjay iti balayda. Tasapul-sapulan nati inaramid ko ken kuana. Adolfo, diyak mo na niya ti agtartaray iti panunot mo ita. Amok tumot lang asisikaro dun ni Kati a babae. Anya? Kurusunada na kang agpaiso ni Kati. Ngam amok unay tigayam ko. Naama a babae. Saan anak matigas ken kuana? Pagkunamat. Gapot simurot kanyak iti hotel. Alaman? Gusto ka di? No talaga di na kaya tinapasama kada kami. Saan ko masimurot kanyak? Adolfo. Isungawan ti rumbang nga pagdanagam, Susan. Siya ti makam mo. Anda nang ilukot iti ridaw iti sala, Susan. Amangan no dagiti babarkada ta. Ray! Bastian! Anya day diya ka nagtuog. Diyan ka mo. Tinasayat. Rumwarta dito'y silid na yan ta. Sige. Ray! Si Bastian! Dagol! Awan ti sumungbat, Adolfo. Susan. Inta kita no anya day jay akan nagtuog. Sebastian! Natayan ni Sebastian. Napasamak ti kastoy. Asino ti pimatay ka ni Sebastian? Nakasangpot nga agpaiso dito'y meeting place tayo. Hanggang natayan. Mabit lang, Susan. Amangan no dalang dito ti kriminal. Namalmalo ti intero abagina. Hoy! No sino ka man na kriminal? Agparang ka! Saan na ka kabutang? Saan na kami? Adolfo! Anya taramigan tayo ita! Anya! Kumusta ti panag-imbestigar dagiti pulis, Adolfo? Ada serial killer nga katang-katang iti lugar tayo. Anya? Kita, namalmalot ti bagi ti biktima. Ken, pasig ang miyembro ti frat ti patpatayan ti kriminal. Ang imsan nga agsardeng ti pulisya mangduktal no asino ti kriminal. Madanagan na ka. Kanya ko matipagdanagam, Susan. Datayon tim imbestigaran dagiti pulis. Iti lang meeting place tayo tinakauyusan ti biyag ni Sebastian. Ngimiti sa balya lugar tinang malwandaken ko na. Di ka man kundi danag dita, Susan? Amangan ngamin no, datan tumatan ti isublat ti serial killer. Dinto mapasamak ti kasta. May mayat pa ikit dia. No siyak ti isublat na tapno agsango kami. Adolfo? Makita no asino kada kami ti talaga ang malalaki.
Anya nga rin tiniplanom ita. Baliwan tayo ti lugar a meeting place tayo. Amon ti kriminal, ti ayan tayo. Asino nga ta dagiti awanan pain? Amot! Dagiti lang kalaban tayo afrat ti aking gapuanan iti amin. Kita, pasig apadel ti inaramat ti kriminal. Minalmalo na ti biktima. Adolfo, anya nga tano aglaylo tayo pailaan? No ramiden tayo ti kasta. Amangan no ibaga dagiti kalaban tayo afrat at akrot tayo nga awan ti bael tayo kadakwada. Mabit lang, Kati. Di nakasikan, Adolfo. Abay ka di kasaka. Amukmat nga gayat ka kanyak. Ngem apay alikliklikan na. Pangasim ta adaywan na. Mabit lang ko nakmat. Ibatan na! Agsarita tapay mo muna. No di nakibatan. Agpukawak dito hiyo. Pangasim ta di naksurot-surotan, Adolfo. Kano aramidam pa'y ti Jack kayat. Ipulong ka iti pulis. Aniya. Talagang idarom ka iti inaramid mo kanyak. Awanan ka iti bain. Sige. Aramidam ti kasta kanyak, Kati. Sanak abum den amang pataykin ka. Anya? Talagang aramidat ti kasta. Awanan ka iti bain. Iso asama siyak ti butbut nga ma. No aramidam ti Jack kayat. Matay ka. Nay, Nardo. Naladaw ka mat ama panaglako iti dyaryo ita. At dangamin inaramid ko idirabi tata Karyas. Napuya hatanak, iso naladawak na karing. Kasta ka day. Uwan tata. Da kayo ngay tata. Di simang putakit, awan kayo pa'y laing. Nagubar tayo makngamin iji universidad, Nardo. Nagado ti dinalusak. Tata Karyas, nabayag kayo ka din janitor iji universidad? Nardo. Agaro. 20 atawan kon amang manggadijay. Nabayagan na panawan. Nimot Irmin, nabayag maten ngaglaklako iti banana kyo iti ruwar ti pagadalan. Kasta gayam, tata. Iwan gayam. Nakitak dagiti ladawan iti salas, tata. At gayam, anak yo alalaki. Sa dino itantayan di anak yo, tata? Nardo, agabang ka lang dito'y balay. Saan ko maatila damdamagam? Pasensya kayon, tata Karyas. Ala, banawan ka pa'y. Dakayat ti maladaw ama pa nagtrabaho. Imunamot ni Ermin ang naglako. Sige, tata. Apay akalat ang nagbaliw tirignan ni tata Karyas. Idi nagdamagak may papanitiladdawan ta nagdalalaki. Agsasaron ti pamapatay dito yung lugar. Kat may sa ti klase ti panagpatay. Narigat asulbaran dito akaso. Kaputawan man lang kadakwata tagso. Pasig ang nakakaam ti bibig dagiti pagdamagan. Asino nga tati serial killer? Panagkunak. Napalalo ti sakit tinagam dayjay. Kaputa saan asinsinan teraramidan na kadagiti biktima na. Malmaluan na ti biktima. Mamuan nga ta ni Nardo no asino ti serial killer. Gagayem di uliwayan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapauluan. Agent 5 Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken itimet direksyon ni Mary Jane Castro. Technical Supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay.